Ministériu Saúde destaka importánsia husi susubeen inan nian ba labarik sira. Iha sesta ne'e, Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Jerál Kuidadu Saúde Primária no Diresaun Nasionál Nutrisaun nian realiza atividade ba Semana Mundiál Susubeen Inan ne'ebé hala'o iha Novo Turismo, ho tema nasionál Susubeen Inan, Investimentu Di'ak ba Jerasaun Saudavel. Objetivu husi atividade ne'e hodi haforsa kompromisu nasionál no asaun koordenada atu proteje, promove no suporta amamentasaun iha Timor-Leste no foku ba ajuda inan sira ne'ebé servisu. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hateten, susubeen inan nian iha benefísiu boot tebes ba labarik nia kresimentu, no mós bele proteje inan husi risku moras kankru mamá nian. Em primeiro lugar, ita fó parabéns ba familiares iha mundu tomak, i fó mós parabéns ba inan sira, i ita fó mós parabéns ba ita-nia oan sira. Ita hatene katak importánsia ba iha susubeen inan nian maka oinsá atu bele, em primeiro lugar, atu fó nutritivu ne'ebé maka saudavel. Ita hatene katak susubeen inan nian, ita hanaran katak kolostrum, ne'ebé maka iha vitamina ne'ebé kompletu, atu nune'e ita bele la'ós de'it impaktu ba iha, impaktu pozitivu ba oan sira, maibé impaktu ne'ebé di'ak ba inan sira. Atu nune'e bele iha mós redusaun ba iha moras kankru ba iha susun nian, atu nune'e bele iha prevensaun mais sedu. Hatene katak susubeen inan nian é susubeen ida ne'ebé maka kompletu iha vitamina i no mós bele fó impaktu pozitivu ba iha kresimentu sérебru, ba iha nia kognitivu, ba mós nia iha physically e mentally, atu nune'e nia bele sai bebé ne'ebé maka saudavel, atu nune'e bele sai liuliu ba iha jerasaun ne'ebé mak matenek, ne'ebé mak fó produtivu liu. Reprezentante husi Organizasaun Mundiál Saúde hateten, hafoin bebé ida moris, presiza hetan susubeen inan nian durante fulan 6 dahuluk, hodi nune'e bebé sira bele hetan kresimentu ne'ebé di'ak liu, tanba susubeen inan nian mós bele prevene bebé sira husi moras oioin. So we have a captive audience. We have that opportunity to sit down and speak with them and have that conversation that breast milk is really good, breast is best, it's free. As long as you eat well, you can give it to your child and your child can prosper, become stronger immunologically, become stronger physically, become stronger mentally. You learn more, you earn more, Timor-Leste does better. It's a big cycle, and it all starts with breast is best. And this is not a Timor-Leste problem. Dr. Shweta is here, she's our technical officer, she's from a big country, India. Their breastfeeding rates have actually gone down. In Timor-Leste, at least we can hold at the same level, about 50, 55%. In big countries, it's going down. So it's a worldwide problem. It's not a Timor-Leste problem. Atividade ne'e sai hanesan matadalan no biban ba parseiru setór saúde sira hotu, atu kontinua ho kampaña sensibilizasaun iha komunidade no fatin servisu sira, hodi garante katak labarik timoroan hotu hetan direitu ba susubeen inan nian ba futuru jerasaun ne'ebé forte no saudavel. Luciano Amaral, Azina Lola, GMN.